Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning December shata 20, lamu kap shata, Kinla ta, Praw Praw dan 2 ya shani lu la za ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Myitkyina ginra kata asak naw ram ai wa ngan ni hte ramma ni kani lusha ai lam hpe wang lu wang lang jai lang wa ai majaw, ginra kata ramma ni grai hten za wa ai lam chye lu ai re. Kani namhpam hpe lawk kata na lam maw ntsa hkan wang lu wang lang lusha nga ai rai nna, lusha masha ni gaw lagu lagut ai lam ni galaw ai re hte, kani hpe wang lu wang lang dut ginlen wa ai majaw, seng ang ai asuya de sa tsun ai rai tim, ahkyak la ya ai lam n nga ai re lam ginra mung shawa langai shana wa ai kawn chye lu ai re. Myu mare kata majung kani lusha jai lang ai ni gaw, asak 14 ning hte 35 ning lapran na jawng n lung sai la kasha ni rai nna, shana aten lam maw kaba ni hkan sengke kashun ai lam, gumhpraw hpyi shagyeng ai lam ni galaw ai majaw, ramma lu ai kanu kawa ni gaw, tinang a kasha ni kani ya tai na hten za mat na, grai tsang nga ai re lam sagawn chye lu ai re. Sagai Kawlin Tinphu Tawng kaw dap jung shara jahkrat nga ai Sit Kawmashin dap hpe December 19 ya jahpawt jau aten kaw nna, gap gasat hpang nhtawm 20 ya jahpawt jau hkying 10 aten grup yin hta PDF hpyen hpung ni gasat sing madu la lu sai lam nga ai hpe shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Ndai hpyen dap gaw lai wa sai 2021 shaning kaw Sit Kawmashin kawn mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang, Jun shata daram kaw nna dap shara jahkrat nga ai ahkyak ai hpyen dap langai mi re hpe mung chye lu ai. Gasat gala majan hta Sit Kawmashin dap gaw nbungli ni hte mung gap gasat ai lam nga ai re. Laknak kaba ni hte n-gun dat gap gasat ai lam lapran kaw, ahkyak ai hpyen dap hpe PDF hpyen hpung ni gasat sing madu la lu sai re hpe mung chye lu ai. Langai lang na, Maga sa asak 25 ning lahta ramma sharin hpawng lamang hpe Pangmu buga Hansan masat Htingnu wang kaw galaw ai lam nga ai. Ndai sharin hpawng lamang hpe Manmaw ginwang ramma kawmiti kawn woi galaw ai rai nna, ramma ni grau na hku hkau kanawn masum lu na matu hte lam shagu hta rawt jat awng dang ai ramma ni byin tai na matu, yaw shada let galaw ai rai nna, December 16 ya shani manam sup nna, December 17 kawn 19 ya shani du hkra galaw ai re. Manmaw ginwang Hkristan dinghku kawmiti hpu awn, Sara Kaba Sumlut Gam, Sara Kaba Gareng Laroi hte Sara Kaba Zinghang Gamhtun ni kaw nna Hkristan dinghku a namchyim, shadip jahpang lu ai ramma, lam shagu hta awng dang ai ramma, ngu ai ga baw ni hte seng na sharin ya sai re. Manmaw ginwang kata buga 46 na asak 25 ning lahta ramma ni marai 87 sa du shanglawm sharin hkam la lu sai lam, shi sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.